Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee des koutu kwalek te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn sande in wat atoso. Na teu abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, kan mij storen voor de kerk. Je moet ook zo software aan mij verheerden. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku kulturu TV traga. Mi lobi pale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me ope bon traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mote unu na man pan het jaar. Kulturu TV. Muslim, ati date la umi, ya ya yi. Sudo abenti mi Muslim, ati date sikimi brosko. Sudo abenti mi Muslim, ati date sikimi bye bye. Sudo abenti mi Muslim, ati date sikimi again. We sing Japan, I want one baby. We Johnny Mitaki, I'm Mona Wani. We Sandra Mitaka, Bonu Kampailibi. Kulturu TV op locatie hier in het district Brokopondo en we zijn hier te Bronsweg. Bronsweg nou een gemeenschap van Biggie. Isabi toch een dorp kan takina. Ik toch op een foto ja zo. En we zijn hier in het kader van een enquêteonderzoek. En tijdens de enquête heb ik ook deelgenomen. En dat je ziet dat de problemen lie in Bronsweg. Isabi toch vooral de Machi Kulturu TV. Dat mij denkt dat naar filmtheorie. En zo, ik denk dat weet je wat, we lopen altijd met onze gear. Dus we gaan even vragen van Sani Egoja zo in Bronsweg. En met name welke problemen er zijn. Hoe snap je zo naar mijn brada Funu? Mijn brada Fawaka ook nog een enquêteonderzoek. Maar hoe sabi van alibi de jaso naar Bronsweg Serefi? Alibi na Bronsweg de. Isaf ade gewoon lek fa ano beset plan no beset gi en dus ay go gewoon zonder plan. Dus ano tak plan no de maar me bedoel enquête eko do omtrent. Roko ja so sei sa ja so sa de makadu gi de ching nanga. So skoro kan kon erbij ma. Im luku ja ina gebied dis na go to. If skoro mus kon ja so bijvoorbeeld na ina richting dat. Is een groot sector. In een groot sector richting. I wins Sandef do, is a bit of maar is het alles mijn focus go to om dat go to. Na snel money, ja toch dat. Zo richting je zit die de jongen. Is a bit of zo plan I heb die de man tak eten de man even na go to voor de man investeren in de man eigen district. Is dat samen dat het dus. Alla de zijn dat moest vinden plaats no zo. Enquête is er even no absent if bijvoorbeeld I luku tak zo'n score moest komen. Luku o mensen ne ko ina district maar ne me gebruik vind. Omdat asma Sani lek sang, Sani lek bijvoorbeeld. Luku bijvoorbeeld de mij ko gi training am no makis de mij ko Sani in Bori. Ja Toma. Dus aan dat boom, die langtermijn alla dus aan dat boom voor zeta ontwikkeling. Maar je ziet dus mijn focus go to. Isabi to, zet desma ko in een richting voor go to tak desma jaka op een goudsmit toe. Desma ja zo kan op een pandhuis toe. Desan dat deja na Bronsi? No, desan dat no de omdat in een score a gemeenschap echt ko in een richting in sa desma iwan en mensen lek iwan pour desma in een sansa desma e focus voor gi desma wantra san. Sa eigenlijk boom, a boom maar desma focus asan dat. Broko tapasan dat mek de pting kan denken moro tak want I go to national monitor. Ik kan investering. Leer de pting investeren. Score moest de pikale de pting investeren. Yes, maar arkide maar etak wansani a groot sector. Lek saya taki national money na fast money. Hiden ten dagen wist je tak bijna zo is de man wan gwa score moro omdat de man want te money fast. Isabi faye luku tegen de situatie dat aan. Ja, toch dus abting elukusa de in een omgeving sa even de plaats in een omgeving. If je maakt reclame die desan sa abting wan bij snel, abting osu ka first money. Is a bit if alles maar focus dat je wan pour money tap de abting toe, de abting ogo suka money toe wan nadat je doet eigenlijk je maakt reclame die alla desan sa de aantrekkelijk die de abting, dan dat de abting o wani.
Isabi to dus na dat de mo suka money snel. En wan basis moest de gidep ching hè. Was pe you vindt dat a basis moest kom. Baka milo da opleidingen kon of baka middelbaar. Opleiding go tapa go to. Dus a basis moest de vanaf apchi af voor jaar want ino mata kan wan sma moro te ai kon bigi. A basis moest de in abscoro special gidep ching fu de kaler norma nanga waarde tu nanga respect want so de sandat man bigi en je shitak dep chin kwai. Suma investeer tak baka wan lang termijn dep chin no kwai moro of dep chin fu attein dat. Ja, dus eigenlijk milo baka milo eigenlijk dat de man kan sukuga richting. Ja to de man no me etak vanaf aptinge go a kleuterklas im leer apting sana a richting in a district sa aitang batak te ai groko asap gisa ai go skoro. Idepem de to. Dus alles maar ook wat milo disi maluku sa e comfort na district fu kan set dat mek de chin do dat mek a district ontwikkel in Sirifi isabito. En fafa werkgelegenheid ja zo no de wuroko degi desma jana Brownsweg lief fu a go to. Ai dat metegi wuroko ode ya smai op bedrijf ja ma. No maar no de roko degi sma. Wuroko na dat met alles mana in a house sector maar je tak about roko say je bedoel land roko je bedoel bedrijf roko ja ik bedrijf ja ik big bedrijf in een gebied ja om een bedrijf maar dat met je toch na a go to sma e focus dus if moro furu ja bifle dus maar go to san fafa infrastructuur de u afaya ja so alasani de isabi watra de faya de watra de infrastructuur no 100 zo. Isabito infrastructuur no 100 zo. Ab de passie no betigel de in passie. Isabito de in passie omdat plan moest komen toe tak fossi bouw wan infrastructuur moest de fossi. Isabito mek ik kan bouw vrij mek wins ina later alasan kapsa go ina passie. Water kan komen, stroom kan komen, alasan kan komen ina passie. Dus dat moest de een plan toe. En aan moest roko tapen toe. En dat met akito im abscoro pe im leer dep chin toe tak de moest investeren in infrastructuur. Anogi a overheid toe aan. Isabito a gemeenschap zelf moest man sap vanaf jong af tak pemi etamim ontwikkel. Ja toch, a gemeenschap moest kies training en adesanat ano bigi jayo kote gis matak a moest do desanat depti moest leer na skoro. Isabito, depti mag play ma im leer desant boom leer depti boom santak baka 10, 20, 30 jaar ito asan dat cha ontwikkeling gi akondri. Het tu vraag dat wordt tapping. Meyere tak fafa jeugdja so. Isabi want te udena foto meyere tak ja a jeugdja de wan pin so verpes. Isabi de mai smoko de mai do disi na true adesso. Dat me sorry asane bigi altijd na a grong. Soort plan de mek ume jari geleden die a jeugd tak die de ikatak a jeugd no waka wan boom passi. Soort instantie mek wan plan die a jeugd tak die de a jeugd mek wan fout. No a plan no meki. Ik kan mek plan maar de plan dat neuroko. Dit na tijdelijk plan. Isabi toch? Dus plan moest mek vanaf I think up 4-5 jaar me man ano te abigi no da no iwan de man kon doen wat trasan. Dus de man geboren in een goudsector systeem dat die de iwan de man jompogo in een trasan. Bigi lip de man sa de no. Luku sa ika yep de man sa de no sa edu auroko dis no. De euroko tapa yu sa ika boygi ete. Tak tamara 10, 20, 30 jaar. Amana to ko volwassen want if ama 4 jaar in auto baka 20 jaar amana 24 ama volwassen da ama dat otroma san. Ma ano ama no de fa go boyga man. Uroko tapa plan noko bigi mai no ma uroko nanga de ma invest de ma. Uroko tapa uma generatie. Da a generatie dat de ikasap tak baka 30 jaar. Wins uno de moroma wapwa bu generatie sai 60 godoro. Na tap dat imoroko. No, 100%. If we abambos ko pugia overheid da yaba o casino no de fu harde mawasting if de mam ko duwa sanija. No a overheid adna at boskopu dat ik ba. You know ma if you ko duwa san tide gi a gemeenschap dat want tak iwan you want doen fchawaning, maar if you want doen sangi a gemeenschap toch, doen na a jeugd no de da baka 30 jaar de masap sa dem do da inaf kong. Ja man.
No, 100%. Thank you na uwitak na nga suma. Nanga Nelson Abega. Nelson Abega. Abega. En zo hebben we het gesprek hier gehad met Nelson Abega. We kijken nog even verder wie we nog kunnen pakken. En ja, hier is Bronsweg in het district Brokopondo. Kulturo TV, zoals u weet, dan zijn we hier te Bronsweg. En hoe dit jaar zo, dan gaan we brada funo. Me brada fa alibi ego serefigi you in Bronsweg. Yo, me lo mategi ere. Ai. Yo, mategi manego. Anego. Sot problemen Bronsweg op jaso serefi. So. De bigi probleem. Ere wan dot wagi sani bende. Okay. Nga pistori dati. Okay. Tangan o mino degi ta kasan dati likaletere. Ai. Ma do tini ta so furu moro de mai ko wan lisi. Ja. Maar jullie tevreden na nga afasfa overheid ego na nga Bronsweg sinds a regering die siko yushi vooruitgang want toesan de mij doe of isa you vindt Bronsweg tang asem. Mino mategi ere. Anego gimi anego. Na fotosi usita tenminste tom no tak fotosi ere fotosi isabitak desma eklage furu want ta olieprijs opo na nga resort sanati ja so fa waka na nga de prijzen in de winkri. So spa ede mi man. Ai. Boy. If you be wang shiwan sani verander in Bronsweg Brokopondo sambo de het best giyu. Sa de man bokan du giyu isabi sa ikan tak air no de man karo kota papasi de man asfalteer of watra musde of disi sambo de a eerste sangi yu tap sa de man roko. Beh, da mino apkeso gide samda plere. Mino abi. Mami si mi stap takasa nego. Ya nego. Ma minom tegi moro foro, minom tegi moro foro, ma nego. Gimiere. Respect dati. Trasma, mino sa fu trasma era ma fu mi nego. Pede wage gutom si. No man respect. Wa pa ma jai sa sera fisi kan u kasor des ma fisi serefina. Origineel en dis na arroko sa amangedu en wij gaan sowieso ook een stukje vis zo meteen proeven op chibaka visi soort visi de jaso mi brada. Ja. Tukunari en kobe en we karwan visi krumata. Nanga krumata. Dat dan visi sa ik zie altijd. Dis malo ben furo hè. En dis na piring. Furus manolo piring baka piring maar mi meken wa heer. A piring like gratis toch? Ja, mi meken wa heer anders. Isi astripis aan puro in a piring. Disi emeki ala boyon dedeno. Want amacha boyon acha maka daarom des manolo ben dos damidu akinsa disi no. Mi pur astripi te dorota inse ane abno wa boyon moro ifi yama disi. Dos te ba mi kagi wa mi kite si o. Ja, sowieso no mi no mo bay wa so metin. Mafawa ka na nga a hostel dis na you hostel you etaki. Ma a hostel ego des may bay afisi ego askoro na nga fisi of No, mi nego askoro na binnenland oorlog spoor ma askoro en mi nego askoro. En no mi nom tegere. Next nego boere. A eerste sana doti fa konre dat na wa fosan want lek fa fisi jar. Da mi opa fisi. A doti laija. Dat de vrij zijn moto pede mai uroko pot de moro bigi bedrijf asara na le cambior. Da fi go dape lek fai konja da go check luku. De vrij zijn de dape. Da jakros bena nga dape de man dat te konja ook tu. Dat ta doti de ja da de mai komoro furu da lek fam opa fisija. Da na fet me feti fute kwa pisi fisigi mi man fiang. Ano bunto. En afisi di silek fa i meshiwa antal fisi. Yeser alatide? Sambakaja. Fosi, dan be service wan drie fakoba this one day. En tide, kan de wan tutan, ma wan tupching, da santa abra da me gidep kemek de ya. Maar nooit ano betan abra. Jullie tevreden na nga behandeling sa Bronsweg in Brokopondo ekisifu a regering? Je si ontwikkeling? Boy, mino de tevreden. En binom tegi next nego boere. Lek fa bigi wan be sorry dat na mi bigi brada beta kanga isonet. Next nego ere. Want me ego kisafisi dis na sturmer. En me de nga beta boord. En if me tegi da beta boord en ja oli moro wan wagi. En
No, na 35 me bij 1 liter gasoline ja. En als meri fusmereng, dat na 3,50 1 liter. En 1 liter en mek so 50 liter gasoline. Dat heeft me ab barki liter gasoline voor hossel. Dat me bij 2 liter vast meruri. Dat bereka money dat ba. Dat eigenlijk dat me neem ik. Maar me no matans dong. Want ma bipching ma vrouw. Dat me do hossel doro. Van dan abaka visija. Soma ba vers wan ook toe ten wakadoro dat pe me hossel na eso. Me hossel ja ook toe. Maar no was nesi just ref tap want ta kontre ne drive. If you be wan shiwan sani du bungi Bronsweg, isabi igi you san dat bode. Sa de mamus pakan. Lek eerste. Boy me no man tegi direct hier. Ai ma wasano musde mam no man tegi lek famis napu jano no. Ai. Ma probleem lai wel. Ja foro. Want te luko tanga no no mi lo skoro no de ja Brons wan echt op mi lo skoro no de ja Bronsweg. En jana Brokopondo ja bigi Bronsweg bigi akhir Brokopondo pude kondre sande ja da na Brokopondo da na Bronsweg abamoro bigi door puja na de eerste doorpoes aan de Bronsweg na Sebi en no de psa Sebi bijna 13 doorpoes aan de ja persona puja dan nee zit anego no respect me brada ube stellen op prijs dat ube ma aba gesprek dis na ngayon if you want bar want tus mana foto Holland da yaba o casino no de no me bar want tu brada da pe mo lobi brada foto sang da ngasiki Siegfried Maui me hope want dia ma mek operasi na datra me hope tak mek alasang gobung iya ma sada pe no ma ada Holland dat na fanning and then Maui soel lek abetro finisi ma masarako dede me bare wan sten dape ook tu ma wan sap tin dape Gary finisi welko finisi me bar de ma wan sten wan manga de ma betawan kamera en de ma dat skopen skoro de magba universiteit de ma de direct maf de directeur na cambior mano wa da Holland me bar de ma wan sten na dati na respect me brada 100%. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, pe Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws. Go look up the news. Kulturu Nyusu. Paste fastratis respuntu. Unde baniu. Sadef arkina niu. Kulturu Nyusu. Paste fastratis respuntu. Suriname zo een hele klan. Maar go dep die hele kwan. Weshi alas my sari. Alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang. Beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini. Esha idol in distance of innings. Dambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go go go, be alo be grow. Be we la fu as I guess that I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be descapuri esi ya no wolo. Be te dry de ne juki anga dollar. When I go follow. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Bribi TV. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Bribi TV. We go diki diki,
Unegua so manen sa biggie, no. We go aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk op alleen, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijs tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijven je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, privideze. Culturu TV, de años unele. Culturu TV, privideze. Ranang saisa, alas my bari. Culturu.com na anyusu wechari. No fake, no joke, ja anyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyusu nesari, why begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u api nei parki. We de tapat strati, kakwang ay kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijst dwing. Dat hoe kan voorwijst ding. Go naar beleiding. Een probleem van volk naar de stijging. Dat bek wet aan mita volk voor de ta eisting. Maar toen power ik kom af voor de koties ding. En ook op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu.